Rat, tab'ij chwe, achike ri k'ayewal chi jun Iximulew? Ah, utz k'a ri', k'o chi niq'ax chawech achike ri k'ayewal. Ri k'ayewal wakamin jun yab'il man oyob'en ta apo. Re yab'il re' niq'ax chke ri winaqi' chuqa' nuya' k'ayewal pa qak'aslem. To, achike ruma xb'an ri taqonem tzij chrij ri k'ayewal re'? Ja, pa k'iy amaq' xb'an re', chuqa' wawe' Iximulew, xo'ok'ulun jun yab'il yalan niq'ax chke ri winaqi' rub'i' coronavirus, COVID-19. Re ruk'amun pe k'ayewal pa qak'aslem qonojel röj winaqi'. Ruma ri' xetz'apex k'ïy k'ayij samajay, xq'at chi ye'erex winaqi' pa taq ch'ich', chuqa' ri jalajöj taq moloj akuchi yeb'apon k'ïy winaqi'. Ri molojri'ïl nichajin ri tinamït ja ri' ri k'o chi nib'anun chi konojel ri winaqi' man ke'el el pa b'ey, chi kek'oje' pa taq kochoch. Xa xe tikirel yojel el chi taq qochoch pa ri ramaj jikib'an, k'a ri' ma tikirel ta chik yojel el pa taq b'ey, nib'an richin ma niqak'ül ta ri yab'il. Richin niq'ät ri coronavirus kak'oje' chawachoch. Ja re' jun rutzij re talutzij re' chuqa' ri Maya Cholchi' aj Iximulew.